En Temporal di Giacomo Floriani Brontola i toni fra le montagne E canta i gai per le campagne Nugole spetenate de brutta cera Le confabula en val maraschera Le cavre le pascola Stroleghe e corriose Le var dei cavreri inquiete e nervose I toni i savizina Scopia na saietta E dal ciel de pegola Venzo na quieta I pascoi e i boschi Malai dalla suta Golosi e contenti I se la beve tutta I se la beve tutta